Hello，我係 Nicole，今日再次嚟到 FTC，因為東方今日舉行開操儀式，等我揾佢哋上屆神射手大久保優一齊傾下偈啦。昨シーズンの得点をおめでとうございます。ありがとうございます。今シーズンも自信はありますか？自信、あります。去年から、やり続けてきたことを今年も、しっかりピッチ上で表現して、もう一度得点をなれるようにやっていきたいです。今シーズンは新しい仲間が増えましたが、はい、プレシーズンの連携はいかがですか？始まって3、4週間なんで、お互いやりたいこととか分かるようにちょっとずつなってきてるんで、そこを、継続しつつシーズンが始まってもそこの連携っていうのを高めながらシーズンが終わった時に、優勝っていう成できるように継続してやっていきたいです。昨シーズンは途中で加入しましたが、今回は開幕から一緒に戦えます、はい、気持ちはどうですか？去年は、2試合目からかな、イースタンに加入したんですけど、今年はもう最初から、イースタンの選手として戦えるので、しっかり、最初からもう全速力で、毎試合得點できるようにやっていきたいです。除咗大久保優之外呢，我哋亦都揾咗主教練文奴托利斯啦、馬高斯同埋新加盟嘅球員龍子軒傾下偈嘅。當然啦，主教練同馬高斯呢亦都有特別提到喺泰國集訓嘅成效喎。I am very happy in the precision in Bangkok. 10 days is all good days. The work in the new methodology for me is the process. And the result is not important for me. For me, it's important the work. The resume in the 10 days for me is a good 10 days in Bangkok. Good, having a short pre-season because we started just 3 weeks ago. 1 week here, 2 weeks in Thailand was good. Good preparation, training every day 2 times, good 3 games. Just to know each other because we have new foreigners, new players, new local players, so it was good. We want to start to try to first to get the 3 points against Sati in the first game, and after game by game. You never know how it's Hong Kong football. You can win, you can lose against every team. So we'll see how it's going. 互隊成個磨合其實我覺得係非常之好嘅，因為我哋即係上2個禮拜開始，我哋去咗泰國集訓啦。咁當中有3場嘅友誼賽，咁教練都試咗好多唔同嘅人嘅配合啊嘅組合，咁我覺得係進一步去提升緊我哋之間嘅默契啊。始終喺新教練嘅體系下，就再需要一啲時間去適應下佢嘅踢法，因為始終同過往嘅教練可能啲風格有少少唔同，咁所以自己都需要啲時間去適應下佢想點樣做，希望想爭取多啲機會啦。咁始終東方係一個好好嘅平台啦。咁見到之前都好多年青球員，可能宇希、Timmy 呢啲都會即係去北上去發展咁。希望自己定下嚟嘅目標就希望可以喺東方度先係爭取多啲嘅出場機會，咁再其次就睇下有冇機會可以去更加高水平嘅地方去發展咁樣。